Yaz nereye gidiyoruz anneciğim? Orman köye. Orman köyü mü varmış burada? İleride bak orada. Oo, bakın arkadaşlar çok güzel. Ormanın içindeki yollardan gidiyoruz. Bakalım Can ne yapıyormuş? Can nereye gidiyoruz? Can nereye gidiyoruz anneciğim? Biz ormandayız. Ormandayız. Evet, ormanda gidiyoruz. Bakalım şimdi neyle karşılaşacağız? Orman Bakalım bakalım neyle karşılaşacağız? Ay, Bak evler orman köy. orman köy. Ay bakın orman köye geldik arkadaşlar. Ay küçük küçük evler var burada Can. Çok güzel anneciğim. Ay ne kadar güzel bir yer burası böyle. Bak burada fotoğraf çekiyor. Çok güzel anneciğim. Burada da çekildi. Evet, bakar mısın küçük küçük evlere bak ya, sen bize tanıt bakalım burayı anneciğim. Baba. Bunlar bu küçük evler. İçlerine girilmiyor galiba. İçlerine girilmiyor galiba değil mi anneciğim? Şurada oturmuştuk fotoğraf çekmiştik. Hı hı. Ay çok güzel. Küçük minik. Yağız'cığım beni bekle. Gelemiyorum, yetişemiyorum sana anneciğim. Bakın böyle minik ev. Güzel annem, baksana şuraya. Fotoğraf çekildik hatta. Böyle. Ay çok güzelmiş burası anneciğim. Şimdi alamayacaksın etmeyi. Yağız bakayım, senin de bir fotoğrafını çekeyim burada. Çok güzelmiş. Gel öbür evlere de bakalım Anne anneciğim. su var mı? Can nerede? Can gelebiliyor mu? Almıştım anneciğim, evet. Nerede? Gel bakalım Can gelebiliyor mu? Arabanın altında var anneciğim. Can, orman evlerini gördün mü Can? Gördün mü anneciğim orman evlerini? Gel göstereyim sana. Gel. Anne. Bak karşısı çok güzel anneciğim. Karşıdaki eve bak Can. Aa, hayır içine giremiyoruz anneciğim. İçeriye giremiyoruz. Girme Can, yasak. Yasak Can. Can oraya girme anneciğim. Can. Ah. Oğlum yasakmış annem burası. Gel buradan çıkalım. Gel çık anneciğim oradan. Çık buradan. Ne istiyorsun? Anne. Efendim anne. Annesinin bak. Bulurum ben sana anneciğim. Geç kardeşin yanına biraz. Can bana bir bakar mısın Can? Bakın burada da göl varmış arkadaşlar. Şöyle yapay bir göl yapmışlar. Karşıda da çok güzel. Çok mu susadım? Ha? Karşıdaki o kırmızı yerler ne Yağız? Şuralar. Onlar da öyle ev gibi değil mi? Evet, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir hoşça kal yap bakalım arkadaşlarımıza. Hoşça kalın. Bay bay.